Dumelang Thwane. Dumelang Thobela sanibonani. Molweni bhotani lotshani izidwasha nezidwashakazi zikaNonkwenkwezi. Bethunana ndizawufuna ukukhawulezisa ngoba kuzawusetyenzwa apha, kuzawukhala i-drilling machine kungekudalanga. Ndisesebhayi by the way. Kodwa namhlanje ndifuna sincokole ngantoni, ndinqwenela into yoba sithethe ngomba osenodala uchuku phakathi kwam nabantu abangootata oobhuti abafana. Udala ithanda. Bemthanda kangaka ustar namhlanje basenoqonda into yoba uyaphapha lo. Ungena iintwana ezingamfuniyo. Kodwa ke usenoncedakala ke kwelinye icala ngoba wena uThixo wayengaphambenanga ngoku wayedala umfazi nendoda. Omnye uyamdinga omnye akakwazi ngaphandle komnye. Yinyaniso emsulwa leyo. Uyaxoka umntu obhinqileyo othi yena hayi kwathini kungathangani, kanti noyindoda uyaxoka naye. Siyadingadingana. Ezinye ii-failures okanye ii-shortfalls ndim umntu onokukubonisa into yoba hayi le nto idinga ukulungiswa apha, idinga ufayintyunwa so ukuze kube rayithi. You understand? Umazi wemoto ngumqhubi wayo. I-enjini yemoto yaziwa ngulaa mntu uyiqhubayo. Uyayiva ke ngoku? Ndim oyazi uba iduma kanjani le njini ukuze ibe kanti iduma rayithi. So simameleni ke bethunana, ningandithathi noba akasebhinqe for ezi zinto azithethayo. Camagwini bethunana. Nantsi indaba, ungafeli ngaphakathi bethunana abantu bekhona mntu ongutata. And ndiza nale topic yeka nje uba ndiyi-introdyusa, ingathi ndiyajoka. Ndiza nale topic ndiyabona uba ithanda ukudla umzimva nje. Ndingasazi ke nam isizathu uba ndizawuthi kutheni, but it's becoming, andiyazi, wider and wider. I'm getting a lot more clients abanesi sikhalo, abantu abangootata athi umntu, eyi isinqe sam sithanda utyhafa mvanje. You understand? Ndiyoyika mani. Ngaske le ngxaki ndiyikhawulele ingekaqini. Omnye aze ingxaki seyiqinile, zibe zingasakhonkotha impela, iketile ibe uyayiva ke ngoku. So wena mntu ke ozibhaqayo nawe into yoba ingathi ikhona ingxaki, khawumamele apha. Umntu ongutata bethunana kwasekukhuleni kwakhe, mna ke I'm very fortunate utshomana nabantu. I'm a conversationalist umthetho wam, so ulwazi olunintsi ndilichola ekuncokoleni nabantu. So ndikhe ndabaliselwa ngomnye umfana ke oyitshomi yam, ndandifunda naye eFort. Yandibalisela ke utamlu uba uyazi ngelaa xesha sisolusa singamakhwenkwe, aba badala kuthi babenosifundisa izinto. Uyayiva ke ngoku? Ungekayi esuthwini useyikwekwe, ibalulekile into yoba umntana oyikwekwe mkhuphe endlini, sukumgcina mntu ongumama. Bantwana bethu siyathanda ukubafihla in a shell, kanti ngelinye ixesha, of course we don't want to expose them, there are bad people out there. But kukho ulwazi angasoze alifumane kuwe ungumntu ongumama. So uthi lo mfo kum uyitshomi yam ke, uthi phayana sasiboniswa, yeva, ngoobhuti bethu, how to clean your penis. Ukuba incanca le yakho lo mzuzu ingekasikwa ijwabu eli, ngoba linako ukuqokelela ubumdaka, wenza njani ukuze ihlale icocekile. These are things wena mntu ungumama ongasoze uyazi into yoba kahle kahle uyayidinga because it's part of sexual education if you think about it. Ne? Because laa nto ihambe athi mhlawumbi umntwana woluka nje, you understand, kudala esifa zii-infections, you understand, woluka sele affected ubudoda bakhe. Uyayiva ke ngoku? So usekhamsayizwa sekulate ngelinye ixesha.
So iqala phaa ezantsi ebuntwaneni le nto. Phofu iqala ngeli xesha umzalayo wena mntu ungumama, unyana lona wakho. Ezinye iintlanga ke thina amaXhosa ndiyayazi into yoba si-lazy when it comes to ezinye izinto, kodwa kwezinye iintlanga ufumanisa into yokuba umakhulu uyayazi uba umntwana xa etshintshwa inapukeni umane umjonga, umane uyoyilula, ungayiyeki ishwabene itshonele ngaphakathi, umane uyolula uyikhuphela ngaphandle. Ayibobuxoki le nto ndiyithethayo. Iqala kuwe ke mzali, umntwana wakho ngeli xesha umzalayo, uyayiva? Siqwalasele because yi-asset yakhe le azawuma ngayo ngenye imini, and into yonke kuye can affect his confidence. Uyayiva ke ngoku? So umntwana uxhomekeke kuthi bazali bakhe. Uyandastand? Umzali ke ayingomama omzalayo bembelekile bemthwele esibelekweni kuphela. Nathi oomakazi, we should care about umtshana wethu into yokuba, uyandastand, ngumfana lona, uyandastand, liduna eli lisezasizalela, lisezasiphathela molokazana. Ukuze abe ne-confidence, we should care about their sexual health. Masigqithe ke apho ke akhule umfana oluke umzekelo. Eyasesuthwini ke andizuyazi, andifuni uzingena noko andifuni ude nditrende for wrong reasons. I think people know what happens there. But ke ngoku masithethe nanku umdala ke mntu ongutata, uziva utyhafile, uziva ungalenzi ixesha xa udibene nomntu obhinqileyo. Uyeva? Kangangoba xa uvakashelwe uve into yoba heyi ingathi akusasi, une-anxiety. Uyayiva ke ngoku? Because awuzithembanga, uyayazi uba uyathanda uveske idinwe. Mamela ke sithandwa sam, qala apha, qala ngokuziklina. You understand? Clean your gut system. Igazi lakho malibe clean ungumntu ongutata. That is why ufumanisa uba iintlanga njengamaZulu banembiza. Hleli nje umntu ongutata womZulu, umntu oyindoda, uphila ngembiza. Imbiza ke ngamakhamba. You understand? I mean ngamakhambi okanye zii-herbs ezidityaniswayo eziklina isystem yomntu. Uyayiva ke ngoku? Igazi lakho licoceke. Umntu ongutata ongenambiza, ongayiseliyo imbiza, I don't know uba uyaphi. You understand? Sibuye ke buye ngembiza. Wena ke mntu modern, mhlawumbi ungazi nto ke ngamakhambi, khawukhe utye ii-proteins ke, okwe-proteins. Xabisa ii-peanuts, amantongomane, phunga ubisi olufudumeleyo noba kukanye ngemini. Cima mntu ongutata, cima isinqe sakho, ubulongwe mabungabikho, khupha iingqatha. Umntu ongutata osokola ziingqatha uyasokola. Isinqe sakho kaloku sisosebenza ngaso. Andiyazi uba ndizayibeka njani ngohlobo olungaze uvakala ingathi ndikrwada, kodwa ke ndithetha isiXhosa. Xa unenqatha esinqeni akuzusebenzeka kakuhle, injini yakho ihamba ixinga, i-oil. Izawuba ngathi it's not oiled, you are driving your engine without oil. The oil sump is dry. Uyayiva ke ngoku? Ingaveske ithini? Uyayazi kwenzeka ntoni imoto xa idrayiva ingena-oil. You understand? Cima izinto zocima, there's quite a few. Ndinam ndinazo umzekelo, and actually I have a product I have created. Uyayiva? Ukhona uqontsi okanye bathi nguqonci, xhomekeka yeyiphi ilanguage. Uqontsi uyangena, ibangalala liyangena, andizukuxelela ezinye izinto. Uba unodibana namatshangana, amavenda, bayawazi la mayeza, baphila ngawo bona. Uyayiva ke ngoku? Ucime uhleli nje. Mntu ongutata wakwaXhosa, wakhe weva nge-rooiwater? Ixhaphakile kwezi ndawo oomaXesi kanje, ndiyikha phayana mna. Rooiwater yingcambu okwaziyo ukuyithini? Ukuyisela. Incedisana nesinqe esi sakho. Hlala njengoba ungumntu omkhulu ukhulayo, iyoma laa ndawo.
yolule ngomane uyithambisa nge-oil ngoba igazi kaloku funeka lihlale ligijima, laa mithambo funeka ihlale ikhululekile. Sukunxiba i-underpants ekupitsayo, nxiba ezaa boxer shorts wena xa umdala ukhulayo kwenzela uba abe free ubhutiza. Uyayiva ke ngoku? Mandiyishiye kuloo ndawo bethuna ndingekabethwa ngabatata camagwini. Uba ikhona imibuzo ndaniphendula okanye nindifumane nakooWhatsApp wethu camagu.